Hi guys, welcome back to my channel Cam Learn English for the third video of Past Simple បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវវិលត្រឡប់មកកាន់ channel Cam Learn English សាជាថ្មីបាទគឺនៅវីដេអូទី3នៃការប្រើប្រាស់ Past Simple បាទដែលយើងហៅថាអតីតកាលធម្មតា Okay, now let's start everyone. Okay, but for letter D, yeah, finish. Yeah, now let's go to E. Okay, ចឹងការពីមេរៀនមុនគឺយើងបានបញ្ចប់ហើយនៅចំណុច D ឥឡូវគឺសូមចូលបន្តគឺនៅចំណុច E តែម្ដងណា Okay, E, the verbs with more than one syllable but stress is on the first syllable. We don't add double final consonant. Yeah. ចំពោះការសព្ទទាំងឡាយណាដែលមានលើសពីមួយព្យាង្គប៉ុន្តែការសង្កត់សំឡេងនៅលើព្យាង្គទី1យើងមិនបន្ថែមជញ្ជាក់នៅពីក្រោយមួយទៀតទេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមរំលឹកបន្តិចនៅក្នុងចំណុច D ណាអញ្ចឹងនៅក្នុងចំណុច D និងចំណុច E នេះគឺវាស្តៀងគ្នាទេបាទគ្រាន់តែមួយការសង្កត់សំឡេងទៅលើព្យាង្គទី2មួយការសង្កត់សំឡេងទៅលើព្យាង្គទី1ចឹងចំពោះកិរិយាសព្ទទាំងឡាយណាដែលមានចាប់ពី2ព្យាង្គឬក៏2ម៉ាត់ទៅបាទមានថាលើសពី1ម៉ាត់ណាអូខេអញ្ចឹងតែងតែមានការសង្កត់សំឡេងឲ្យទៅលើព្យាង្គទី1ឬក៏ព្យាង្គទី2បើសិនបើនៅក្នុងចំណុច D កិរិយាសព្ទដែលសង្កត់សំឡេងទៅលើព្យាង្គទី2ហើយវាមានចូលទម្រង់ CVC មានន័យថា consonant vowel consonant យើងបន្ថែមព្យញ្ជនៈមួយទៀតហើយបានយើងបន្ថែម ED ប៉ុន្តែនៅក្នុងចំណុច E នេះបាទវាចូលទម្រង់ CVC ដូចគ្នាបាទ consonant vowel consonant ដូចគ្នាប៉ុន្តែការសង្កត់សំឡេងទៅលើព្យាង្គទី1ដូច្នេះយើងអត់បន្ថែមព្យញ្ជនៈមួយទៀតទេយើងបន្ថែម ED យកតែម្ដងណាអញ្ចឹង for example listen យ៉ាឃើញ listen នេះ N E T អញ្ចឹង consonant vowel consonant អញ្ចឹងមានថាព្យញ្ជនៈស្រាប់ព្យញ្ជនៈប៉ុន្តែដោយសារការសង្កត់សំឡេងទៅលើព្យាង្គទី1គឺ listen listen បាទអញ្ចឹងស្គាល់ទៅលើ list stress on the first syllable so you don't have to add ed you don't need to add you don't need to add final one more final consonant you just add ed okay listen I mean and មួយទៀតទេ visited open console okay happen travel developed okay benefited okay ចឹងចំពោះនៅក្នុងចំណុច E នេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ខ្លីបន្តិចកាលណាបងប្អូនឬក៏អ្នកទាំងអស់គ្នារៀនវេយ្យាករណ៍ដំបូងបាទនៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសបាទវាមានជាមួយនឹងការប្រើ present ឬក៏ past អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងនៅពេលដែលបងប្អូនរៀនតម្រង past simple ឬក៏អតីតកាលធម្មតាហ្នឹងគ្រូតែងតែប្រាប់ឲ្យថាកិរិយាសព្ទមួយចំនួនវាបញ្ចប់ឡើងដោយព្យញ្ជនៈស្រៈព្យញ្ជនៈមែនប៉ុន្តែយើងអត់បន្ថែមព្យញ្ជនៈមួយទៀតទេដោយសារវាជាពពួកកិរិយាសព្ទដែលលើកលែងមែនទេមានដូចជា listen visit open happen បាទជាទូទៅគឺកិរិយាសព្ទ4ហ្នឹងដែលគេដាក់ថា exceptional case គឺករណីលើកលែងប៉ុន្តែនៅក្នុងចំណុចនេះគឺខ្ញុំសូមស្រាយបញ្ជាក់ឬក៏បំភ្លឺបាទមូលហេតុថាហេតុអីបានជាគេដាក់លើកលែងណាចំណុចលើកលែងគឺដោយសារ the stress is on the first syllable ណាដោយសារការសង្កត់សំឡេងទៅលើព្យញ្ជនៈទី1បាទអូខេចំពោះកិរិយាសព្ទមួយចំនួនទៀតគឺខ្ញុំដាក់សញ្ញាផ្កាយមានដូចជា cancel travel ហើយនឹង develop អូខេអញ្ចឹងយើងមើលខាងក្រោមតែម្ដងណា note for cancel and travel are usually used as cancel travel for US បាទចំពោះកិរិយាសព្ទ2គឺ cancel ហើយនឹង travel ជាធម្មតាត្រូវបានគេប្រើជាណា cancel យើង plus មានថាយើងបន្ថែមព្យញ្ជនៈមួយទៀតហើយយើងបន្ថែម ed travel ក៏ដូចគ្នា add one more consonant and plus ed ដែលបន្ថែមព្យញ្ជនៈមួយទៀតហើយបានបន្ថែម ed ដូចគ្នាប៉ុន្តែការប្រើប្រាស់អញ្ចឹងគឺសម្រាប់ US បាទសម្រាប់ US ណាតែបើសិនយើងប្រើសម្រាប់ UK
cứ dừng một time ed dọc time đó chẳng chung ngầu tiết thật ta mùi na trầm trời tới bữa sân miền pi việc chẳng miền thá mùi na cỏ bàn miền thá dương một time chuyên nè mùi dương một time l một tiết hai một time ed của bán rồi con mình một time của bán cứ trời tới kia nè này không chung mạnh năng. Okay, now that's all for E, everyone. Now let's go ahead. Yeah, pronunciation. Yeah, chứng dùng cho đó cá bằng chính sầm lên. Yeah, ed endings cá bị chọc lang đời ý ed. Chứng chụp bộ cá sắp tiếng toát nếu bây giờ dùng time ed tới vì miền sầm lên đôi khi nó có khẩu khi nè. Chứng như mưa khăn còng tại mình đó. There are three different ways to pronounce the letters ed for regular verbs in the past simple. And the way to choose how to pronounce them depends on the final sound of the infinitive. Miềnរបៀបក្នុងការបញ្ចេញសំឡេង3ផ្សេងគ្នានៃអក្សរដែលបញ្ចប់ឡើងដោយ ed ចំពោះកិរិយាសព្ទទៀងទាត់នៅក្នុងអតីតកាលធម្មតាហើយរបៀបក្នុងការជ្រើសរើសថាតើត្រូវបញ្ចេញសំឡេងវាបាទដោយរបៀបណាដោយផ្អែកទៅលើសំឡេងនៅខាងចុងកិរិយាសព្ទដើមនោះអញ្ចឹងថាតើកិរិយាសព្ទនោះវាបញ្ចប់ឡើងដោយសំឡេងអីបាទមានព្យញ្ជនៈណាខ្លះដែលយើងបន្ថែម ed ហើយវាមានសំឡេងបាទ th the ឬក៏ it អញ្ចឹងទៅអូខេ Now let's go number 1 regular verbs that ends in the sound t or the in the past simple the ed ending is pronounced it okay ចំពោះកិរិយាសព្ទទាំងទាត់ទាំងឡាយណាដែលមានសំឡេង th ឬក៏ the អូខេដែលយើងឃើញថាព្យញ្ជនៈ t ឬក៏ d មានថាមានសំឡេង th ឬក៏ the នៅក្នុងទម្រង់អតីតកាលធម្មតាយើងបន្ថែម ed ទៅលើវានៅខាងចុងដែលយើងអាចបញ្ចេញសំឡេងទៅជាសំឡេង it អញ្ចឹងសំឡេង it នេះគឺសំឡេងបង្កប់នៅខាងក្នុងទេអត់អានសំឡេងចេញមកក្រៅទេណាអូខេប៉ុន្តែវាមានប្រកបចូលណាសំឡេង it ហ្នឹង For example it infinitive that ends in the sound t or the okay for example start start okay អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងបន្ថែម edit ជា started ឃើញទេវាមានសំឡេង it ដែលប្រកបចូលបាទវាអត់មានសំឡេងនៅខាងក្រៅអត់អានថា start it ទេណាអូខេ started speeded wanted needed ended mended decided អញ្ចឹងវាបញ្ចប់ដល់ e នេះគឺគេអត់យកណាគេយកតែគេរាប់តែព្យញ្ជនៈទេអូខេOkay, now let's go, everyone. Okay, decided, hated, dated, seated. Okay, now all this roll, for 1.1, everyone. Now let's go to 1.2. Okay. Okay, now let's go. Sorry. Okay, now let's start 1.2. The pronunciation of the ed ending in unvoiced sound will have t as the pronunciation of the verbs finished by letter ca, sa, s, S P K X Z អូខេអញ្ចឹងគេថាចំពោះណាចំពោះការបញ្ចេញសំឡេងបាទចំពោះការបញ្ចេញសំឡេងនៃការបន្ថែម ed នៅខាងចុងដែលជាមួយនឹងប្រភេទកិរិយាសព្ទដែលអត់មានសំឡេងណា unvoiced sound នឹងមានសំឡេង th បាទដូចនៅក្នុងការបញ្ចេញសំឡេងនៃកិរិយាសព្ទដែលបញ្ចប់ឡើងដោយព្យញ្ជនៈបាទដោយព្យញ្ជនៈប៉ុណ្ណេះណាដូចជាមាន ch sh ណា s ss p k x z ហ្នឹងគឺឲ្យយើងឃើញថាវាមានបញ្ចប់ឡើងដោយព្យញ្ជនៈបាទឬក៏ស្រៈប៉ុណ្ណេះ
chẳng dương bằng hai bị đi tới miền sầm lấy và sầm lấy hàng cài nè. Okay, for example, jump, yeah, jump. Chẳng việc cho là được p mà đấy, vì cho lại khăn thì p bây giờ nè. Chẳng dương ham and jump it nè, anh miền tế. Chẳng jump, jumped, kiss, kissed, washed, brushed, looked, watched, missed, helped, bought, boozed. Yeah, chẳng ham bây giờ sầm lấy jump it, kiss it, watch it, no, right? So the sound are t, yeah, t, jumped, kissed, washed. Okay, so that's all for t sound in here. Now let's continue, everyone. Okay, so 1.3, yeah, chẳng cho là 1.7. Regular verbs that end in voice sound will have as the pronunciation of the ed ending in a past simple. Và rocker sắp tiếng toát đây bị chọc lạng đói và cái đã sắp miên sầm lén rồi có bị miên sầm lén nâng trời miên sầm lén được đôi chỉ ca bằng trên sầm lén này ca bằng chọc này cái đã sắp đã bằng thành ed nơi nông tùm rong past simple. All the verbs that ended and different from 1.1 and 1.2 are the or. Chứ cái thá, rõ cái sắp những lại ná, đây mình chọc, đây miên tầm rong copy môi chữ môi nâng môi chữ bí, cứ vì châu xâm lấy đợi đạn ở. Và cho chúng bạn riêng mánh, chúng bạn môi chữ môi nâng môi chữ bí, chẳng đây việc miên châu là khoảng nắng cứ châu xâm lấy đợi. For example, yeah, smile, chắc việc cho là L, turn cho là N, love cho là we, yeah, sim cho là M, yeah, live, we, is plan and. Chẳng việc mình cho xâm lấy tí mũi nâng tí bí tế, chẳng việc cho xâm lấy đợi nhé. Smile, smiled, turn, loved, sim, lived, is plan, right? Okay, chân that's all, everyone. Okay, chọc hỏi như xâm lấy phải dưỡng. Okay, như sau tích tiết này nè. Chill, enjoy, try, open. Chẳng cứ xâm lấy được từng ọ. Và tích cho làm án open thì chữ open it ấy, ở miền đấy nè. Okay, no. Okay, that's all for the pronunciation to the end, it, right? Okay. Now let's go to the next one for irregular verbs. Và trong chương trình sắp tiếng tốt của chúng chọn và hỏi ở đây những chỗ đó cái sắp bài pruol. Okay, irregular verb. Many verbs such as have, come, buy, write, bring, etc. take irregular forms in the simple past. Cái sắp chỉ chán mình chỉ have, come, buy, write, bring là mình chán tiếng. Và những vì pra chỉ tầm rong pra pruol nơi không tầm rong ateka. Notice that you only use the irregular verbs in the statement. Cho trong năm phong đại thá nè pra cả sắp pra pruol nơi khôngประโยค ទាំងអស់នោះ. In negative forms that end questions did indicate simple past. Nơi không tầm rong spotlight នឹងតម្រង់សំណួរ did នឹងបង្ហាញអំពីការប្រើប្រាស់នៅក្នុង past simple ឬក៏ simple past. Okay, for example, I had, yeah, អញ្ចឹងមាន positive ប្រយោគស្រប negative ប្រយោគបដិសេធហើយនឹង question ប្រយោគសំណួរ I had, yeah, I did not have, right? Did I have? Okay, you had, you did not have, did you have? We had, we did not have, did we have? They had, they did not have, did they have?